an old pretty woman, how to gain your love for me. Safet Migos es un cantautor, músico y productor de música del pueblo raizal. Hago música roots music, de las raíces, del soul, del blues y del gospel. So tell me now, with a sign on your eyes, that I'm the one you choose. Empiezo a la música a los 12 años como baterista en el grupo de Carmel's Boys, con Jaime Celis y Luis O'Neill. Después, en el año 75, arranco con Rodolfo Bratman, Ben Green y Orson Christopher en el grupo Carrie Brasta y Carson Hudson, en la ciudad de Bogotá, en una gira nacional llevando la música calipso a todo el país y la música mentó con el gran maestro Ben Green y Orson Christopher. Vuelvo a la isla en el 78, y en el 79 con Lucho O'Neill nuevamente y Jaime Celis conformamos The Rebels. Luego con Roots Prophecy, un grupo de músicos de Providencia, Charlie, Jamin, Elijah, mi persona, Drew Tass como cantante principal, conformamos Roots Prophecy, grupo de reggae apoteósico. Hicimos una gira por todo el eje cafetero y terminamos en Bogotá. Fue lo que duró este grupo en el 86 al 88. Y finalmente, pues, en el año 90 yo dejo la música activamente como cantante ya. Bueno, yo vuelvo a la música en el año 2013 como Prophet Migos. Arranco con un video de Amplificado TV con la canción 500 Years, que ya tiene más de 10.000 visitas en YouTube. Después, en el año 2014, hago el showcase inaugural del MINEC 2014, apoteósico. El isleño me publica una foto en la página central y resalta mi show. Soy llamado a acompañar a Drew Sass al concierto Rock al Parque, los 20 años de Rock al Parque en Bogotá, como telonero principal de Drew Sass and the Heartbeat Band. Bueno, Prophet Migos va a lanzar ahorita, a comienzos del 2015, su segundo sencillo, que contiene dos canciones con mucha expectativa. La primera canción es un roots reggae, en inglés se titula Raizal Redemption, es una canción de protesta social que busca la liberación de mi pueblo para convertir a mi pueblo en una nación. Es una canción que aspiro a que llegue a los países de habla inglesa, como Europa y en el Caribe, Jamaica y en África. Pero también aspiro a que el pueblo colombiano y el pueblo latinoamericano le guste. Wipe out those mad and pirates, scoundrels and rogues, and we shall see no more corruption in this island. Mr. Dolph Mitchell says, Allah, we must come together, cause united we stand and divided we shall fall. Yeah, rise up before redemption.